Bo ta sinta den skuridat, bos ku welek i bientu fuerte. Mal tempu ta na kaminda i awor e mal tempu ta riba nos. Mal tempu ku asta por bira un orkan fuerte ku por destruí tur kos. Bo ta imaginá bo den un situashon asina? Bo sa di bèrdat ki ora bo tin ku prepará? Kana ku mi den un seri di informashon kaminda nos lo atendé diferente manera kon abo por ta prepará pa kualke riesgo òf krísis. Abo ta prepará? Ami ta prepará. Hopi bientu, hopi awa, warwarú, tormenta òf orkan, tur esakinan ta fenómenonan natural ku nos ta pasa den tur aña. Tin aña mas fuerte ku otro i ku por tin impakto grandi riba nos. Ban bèk na kuminsamentu. Nos sa ku tur aña tin fenómenonan natural I entre yüni pa novèmber nos sa ku ta temporada di orkan. Anunsiá ofisialmente inisio di temporada di orkan. Esaki ta nifiká ku den e periodo aki, di kuminsamentu di yüni te ku fin di novèmber, nos ta èkstra alerto riba desaroyonan den tempu ku eventualmente por resultá den un siklon tropikal òf orkan. Awor, kon pa sa ki ora e fenómeno aki por tin impakto mas grandi pa nos ta prepará? Koló bèrdè, lus kòrá pa para, òf oraño pa ta alerta, ta kolónan ku nos ta usa pa duna señal tur dia. Meteo tambe ta usa kolónan pa alertá komunidat. Pa bientu fuerte te un orkan ta usa kolónan pa bo tambe sa i ta prepará. E kolónan ta mustra kon fuerte un situashon di wer ta. Ta usa e kódigonan di koló pa por ehèmpel kalor, pa mal tempu riba laman, pero tambe pa orkan. Ban para ketu kiko e kolónan ta nifiká asina abo sa kiko bo tin ku hasi ora meteo i outoridatnan publiká kualke informashon. Sigur ora bati alarma pa posibel mal tempu ku ta na kaminda. Lokual ta bini den nos direkshon ta un disturbio hopi grandi. E koló bèrdè ta nifiká ku no tin ningun menasa. Nos bida por drai trankil sin ningun molèster di wer. Si diripiente meteo saka un koló di atvertensha hel, lanta sinta un ratu. Koló hel ta nifiká ku tin chèns pa menasa, dus sinta stret, wak kiko ta e pasa. Keme nos tur tin ku tene kuenta ku tin algu na kaminda i ku wer por kambia riba nos. Tin un chèns moderá pa peliger, pero e no ta dje altu ei. Pero kon altu e ta anto? Sea un peliger natural por pasa ku por tin impakto mínimo òf tin chèns ku kos por eskalá. No ta intenshon pa bo spanta, pero sí pa bo keda alerta i sigui informashon pa bo ta na altura di kiko ta pasando. Aki ta bon chèns pa kuminsá kontrolá si di bèrdat bo tin bo plan di kalamidat i bo pakete di emergensha kla. Despues djaki sí, bo mester ta ready ready. Weer por kambia riba nos hopi lie. Si algu presentá, no ta sobra masha tempu pa prepará mas. Ora e situashon bira mas serio, meteo por saka koló oraño òf kòrá. Oraño ta nifiká bo mester keda pendiente i prepará bo mes. Awor sí, mihó bo lanta par, pasobra kos ta birando serio. E notifikashon oraño ta nifiká ku kondishon di wer por krea un peliger natural i esaki por tin un impakto moderá riba nos bida. Pensa riba e impakto di hopi awa i dam ku ta kibra, lastra tur kos den kas pone pafó òf bo ta para wak bo outo ta drif bai pabou. E impakto no ta kosta bida direkto, pero sí e por ta impaktante pa algun di nos. Okey. Awe ta bin. Bo no por warda te ora saka koló kòrá. Kòrá ta nifiká ku ta grado di alerta haltu i mester protehá bo mes. Esaki ta e alerta di mas haltu ku tin. E ta nifiká ku algu ta pasando basta serka di nos isla òf e ta den nos direkshon. E fenómeno ku ta na kaminda por tin efekto natural manera hopi awa i bientu fuerte ku ta bai afektá nos isla i por stroba nos bida diario. Na momento di alerta kòrá, ya kaba bo mester ta den un lugá safe, sea na bo kas òf un kaminda ku bo a plania for di trempan. Drenta, skonde, warda den e lugá mas protehá kaminda tin muraya fuerte i tiki bentana. Keda ei den ku bo pakete di emergensia i radio di bateria i sigui instrukshon di outoridatnan na tur momento. Durante Kódigo Kòrá bo no por ta riba kaya i no tin espasio mas pa kana piki kos den tienda. Ta importante pa abo, bo famia i bestianan ta paden i kla prepará. Na momentu ku kos ta mas safe atrobe, outoridatnan lo informá esei i abo por ta un tiki mas trankil i sali bin pafó. Ora tur kos ta safe, wak kua daño tin na bo propiedat i bisendario i no pone bo mes den peliger. Den situashon di krísis ta e momentu mas importante pa bo sòru pa bo mes, bo famia i bestianan. No pone bo mes ni outoridatnan ku t'ei pa yuda den un situashon di peliger. Ta importante pa sigui instrukshonnan di outoridat i evitá subi kaya òf bai leu for di bo área. Den kaso di un desaster, outoridatnan uniformá, manera bombero, polis i otro tim di reskate, ta aktivo. Nan lo ta riba kaya pa duna asistensia na esnan ku mas tin mester. Abo ku si ta prepará por yuda bo mes i bo famia pa asina outoridatnan por skapa bida di otro hende. No ta tur hende por keda yuda mesora. Pues ta importante pa abo sòru pa bo mes seguridat promé. Semper ta importante pa bo ta prepará. Ami ta prepará. Abo?